Yesu yaravuze ngo ababaye intama ziwe bumva ijwi ryiwe kandi baramukurikira. Ariko uyu munsi tubona intama nyinshi zidafise umwungere. Intama zidafise umwungere zihura n'ibibazo vyinshi, kuko nta mwungere ahari wo kumenya uko zirya, uko ziryama n'uko zinwa. Kuko intama iyo ifise umwungere, umwungere niwe amenya ahantu hari ubwatsi bwiza, hama agatwara za ntama kurisha. Iyo zimaze guhaga, umwungere niwe azitwara ku mazi, zigashoka, zikanwa, hama zigataha. Umwungere iyo ari kumwe n'izo ntama arazirinda kutaja kona mu mirima y'abandi. Ariko intama idafise umwungere, ica mbere ntifise aho iba, ntifise umwungere ayigaburira, ntifise umwungere ayitwara gushoka kunywa amazi, ntifise umwungere ayitaho kuyikura inyondwe ndetse n'ibindi. Rero iyi ni ingorane imwe tubona mu bantu benshi, kuko intama idafise umwungere usanga igenda kujya mu mayarara, ikanwa ibiziba, mu kanya igatangura kugwara. Umuntu adafise umwungere ni bamwe usanga vy'ukuri bakubwira ngo barasenga, ariko mu vy'ukuri ntibasenga, ngo mu gihe nkivuga Yesu ngo birakwiye, ariko si uko bimeze. Uragwara mu buryo bw'impwemu, ariko kubera witwa ngo urazi Yesu ntubimenya. Uragira inzara mu buryo bw'impwemu, ariko ngo kubera wumviriza ku indirimbo zivuga Imana ngo n'amahoro. Urasonza ariko ntubimenya, ngo kubera ibi na biriya, ariko mu by'ukuri intama nyakuri ifise umwungere si uko iba imeze, kuko umwungere aba ahari kuyitaho. Rero iyi ntama ubona uyu munsi idafise umwungere, itaha bwije abasuma barashobora kuyiba, nta n'umwe aza kuyivugira. Irashobora kugwara, nta n'umwe ayivugira. Irashobora guhura n'ingorane nyinshi, nta n'umwe ashobora kuyivugira. Kubera iki? Nta mwungere. Nubwo iterwa gute, amabingira aje kuyirya n'ibindi, nta n'umwe ayigwanirira kuko nta mwungere. Ese wewe uri intama ifise umwungere canke nta mwungere ufise? Ese ivyo urya n'ivyo unywa vy'ukuri uba wabikuye ku mwungere, canke nawe uja mw'iyarara ukanwa n'ivyo biziba? Abantu bameze uku niyo mpamvu ejo usanga bafise izindi mpwemu. Bari bafise impwemu y'Imana muri bo, bakoreshwa n'Imana, ukabona bahindutse kubera batanguye kugenda kujya mu mayara bakanwa n'ibiziba, ntibagifise umwungere. Rero mube maso, umenye n'umwungere ufise mu buzima bwawe.